Fa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika m'dziko muno. Madzulo opambana kwa ife tonse amene ndithu tikutsatira Lunta Television pa Facebook komanso pa Lunta Television mobile app. Osewaranso ndithu tonse amene tili ma platform onse Zugo TV, Azam, Starsat, kili ma platform onse. Takulandirani kwambiri madzulo ano ndipo ndikugwira ntchito ndi mchimwene wanga Yamikani Nyambo amene ndithu pa makina akuonaona zina ndi zina kuti ngati zinganditsamwise pano ayi tionerane limodzi. Moses Makawa ndilo dzina langa, timafuna titakulandirani ndithu potsatira nkhani imene ndithu yachitika msabata imene yangothayi ndipo ikuolokerabe ndithu mu sabata ino. Program ine yachidzulo timatero kuti ayi anthu omwe anakakamiza Director General wa MBC amene wanda George Kasakula kuti apepese pa zomwe amayankhula pakanema ya bomayi ponyoza mtsogoleri watsopano Professor Fabina Mutharika mu nthawi ya kampeni ija. Anthu amene watu anachitamo njatidwa sabata yangothayi. Ndiye timati titawunikirana madzulo ano kuti pa zomwe zachitikazi tikulemekezabe ufulu wa demokrasi. Kodi sipaja pali ufulu wina wa munthu umene amatha kukhala ndi ufulu olankhula pa zimene akuganiza. Kodi Kasakula adalolakwa nanga mpaka na kufika powakakamiza kuti pepesani. Kodi zimenezi zinali zolondola kumuuza munthu kuti ayi tapapepesani wapa mudala kuitsa. Tikulemekeza ufulu wa demokrasi mdziko muno chimene madzulo ano timafuna tithe kuwunikira kuti inuyo munayitsatira bwanji nkhani imeneyi popeza it's a national interest. Amapepesa ku dziko komanso zoyankhula zinali za ku dziko komanso amene anjatidwawo tamvanso ku dziko lonse kuti ayi amenewa amangidwa. Koma funsobe kumakhala kuti ndi Kasakula ni ndani, amayankhula zotani. Tinayesera pang'ono mwina in some seconds kuti mwina tingokuonetsani kuti kuli pakanema ya bomayi Kasakula ni ndani komanso anayankhula zotani kuti akafike kupepesa amapepesa chani. Koma kupepesa kotu iwo anena kuti adachita kuwumirizidwa kuti ayi pepesani. Tizichita mogwirana kuti pepesa. Tikulemekeza ufulu wa demokrasi mdziko muno. Tikuonesani pang'ono zimene mbuyo amalankhula Kasakula kenako tibweranso kuti tithe kuonetsani kuti anapepesa motani. Ineyo mukani mundifuse. Yes. Malawi munomo mulibe munthu wina amene atopiriza ntchito imene agwirira za Sakuyankhula kapena upanga kompea. Enawo samene akufuna ndi abodza. Amthalika ndi wokalamba sayenera kupitiriza azangogona State House. So amalawi kuti apange mistake upanga usankha Mutharika kuti akhale president next time asankha agogora zikagona. In the end ajautokeza ngati ndani amakamba ampeka samba ajisali na amene azalamulira akazawa president getu Mutharika ndi anzawo ena amene ndo sanga tithandize dziko na amene azalamulira kuti azakogona. Akakhala akabambe is a political fraud ni wabodza wabachipani cha ina yake jongofa kula alibe kuyutie mukabambe wangobwera for data social sima watisia is a political fraud. Angofuna pando zongofuna zochitera zina zake samvere. So that can do the right job. Ndithu ndi momwe zina mazimene zimayankhulidwa pa television ya dziko lonse ya boma Malawi Broadcasting Corporation ndipo anapepesa Kasakula motere. Ndine George Kasakula ndipo ndine Director General wa Malawi Broadcasting Corporation. Ndabwera pano kudzafuna kupepesa president wa dziko lino Professor Peter Mutharika pa zonse zimene ndimalankhula nthawi ya kampeni yowa nena yowo. Ndifuna ndapepese pamodzi ndi First Lady ndi ena onse amene ali nawo amakhala nawo ku chipani cha DPP ndi ena onse ndifuna ndapepese kuchokera pansi pa mtima wanga.
Zina langa ndine George Kasakula, ndipo ndine Director General wa Malawi Broadcasting Corporation. Ndabwera pano kudzafuna kupepesa President wa dziko lino, Professor Arthur Peter Mutharika, pa zonse zimene ndimalankhula nthawi ya kampeni yowa nena yowo. Ndifuna ndapepese pamodzi ndi First Lady ndi ena onse amene ali nawo amakhala nawo ka kuchipani cha DPP ndi ena onse. Ndifuna ndapepese kuchokera pansi pa mtima wanga. Atangopepesa choncha Kasakula ndi kuti atowankhani sanangokhala chete, anatero kuti tifufuze nafenso pa ukadala wathu kuti kodi mwati chenicheni chinachitika nchiyani. Pamene amapeza kuti ayi Kasakula adachita kukakamizidwa ndi anthu ena amene ndithu adafika ku maofesiko kuti akulu mpepese pano zimene mayankhula zowanyoza Mutharika mupepese pano. Ngati simpepesa ndi kuti zinthu mwina zikuvutani. So poona kuti ndina ngandikhale bwanji munthu basi pamene anapita pa kamera ndi kufotokoza kunena kuti ayi ine ndati ndipepese. Ndi apolisi atamvanso nawo nkhani zomwezi ndi anasatira nkhaniyo ndi kukanjata anthu amene akuganiziridwa kuti ndiwo amene anapangitsa kuti Kasakula apepese. Timafuna tifunse madzulo ano ngati dziko kuchokera mu nthawi ija timene tidasankha democracy, kodi mmene zikuyenderamu mmene mwazitsatirira ufulu wa democracy ukulemekezeka mdziko muno? Chimenechi nchimene ife timafuna kumva kuchokera kwa inu mzika za dziko lino. Ndiye ochuluka ndi amene ndithu akuimba foni, amenenso abweranso pa Facebook ndi ochuluka kwambiri. All you can do, pitani pa Facebook muzikhalanso ndithu bwenzi la Luntha Television. Like the page, follow the page Luntha Television Facebook page, komanso mobile app ya Luntha Television. Imene ndithu mukhoza kukhala kulikonse ndikumatsatira Lunthayi mutachita ndithu subscribe. Mukhoza kupita ndithu kuipeza app imene pa Play Store, ndipo ndi 20,000 ya Malawi mukhoza kuonera Luntha chaka chonse, ndi 2,000 ya Malawi mungathe kuonera mwezi umodzi. Kodi zimene sizokoma bwanji tiyambepo kumva ndemanga za nzika chifukwa gogoda ambiri pano kuti timve kuti maswera bwanji. Masabanje. Ayi bwana, ine ndaswera. Ndikomo kwambiri. Mode khani mofatsa tafika kuti madzulo ano. Ileti godo chitete kuno kumulanje kalipenta wapanda zida. Akalipentala takulandirana opanda zida. Tatokoza tu bwana wanga. Pazimene zachitikazi ufulu wa democracy tikuulemekeza, timafuna timve maganizo anu madzulo ano. Maka dele kuti ufulu wa democracy Malawi muno ukuvuta kuti atosate bwino. Okay. Maka potengeranso ndi ma situations amene akuchitika mdziko muno. Okay. Komanso tikasata pazimene zachitika ku MPC. Ndikukumbukira mmene Mutharika amachita kampeni yawo. Akhala kudandaula kuti akunyozedwa ndi akuluakulu ena oyendesa kampani imene ya MPC. Okay. Komano sinziwa kuona kuti kodi media imati chani pa display ya anyamata awo ogwira ntchito. Okay. Choncho ndikuona kuti zina ndizopeweka. Tindi amisa mawo. Tiene kuti zimene amadandaula Mutharika samazimva. Tindi amaka. Zimene amadandaula Mutharika samazimva zimene zozo. Lelo action yabwerapo ndezipezeka kuti tukanga taite menuza nkhanichi. Okay. Kukanga awa wantu la kuisisa. Okay. Komano tenti yangane mbali zonse. Okay. Kuti kodi olakwa kweni ni ndani. Pamene tikuzuzula awa tenti soti yangane mbali yathu ya media kuti kodi media tiyenera tiyendese bwanji. Okay. Endi mafunso ena amene alipo ndiona kuti zimakhangati atulankhani a MPC amakhangati anaphunzira sukulu yawo yosiyana ndi sukulu zale nawo kuti anapanga motani. Okay. Choncho ndikuona kuti apapa zavuta inde poteka kuti anthu akhangati agwisa ntchito atenga malamulo kwa siya majamawo. Okay. Komano tiyeti yangani mbali zonse kuti mbali yathu ya media iso tiyunikire kuti iziyenda motani. Okay.
Ndatatu ine bwana wanga kuno kumulanje kaipeka kupanda zida godwero chitete. Tamva ndikulemekeza maganizo anu koma mpezebe zida mwisiri sakhala opanda zida mukhale ndi usiku opambana. Ndiwo kambira bwana. Ese koma kwambiri kumva maganizo anzika pa nkhani imene tikudutsa moyo. Mwaswera bwanji madzulo ano? Omwe mukulankhulana nawo tithokoza kuti amene wanayesera kuti mwina tikakaye pa hodi na feso tangoti aya tibutengepo ena. Mwaswera bwanji madzulo ano? Bwana ndamvera bwino kainuso. Ayi ndaswera mumvekera patali muandikani ndi foni yanu bwana. Ndikuyimbiratu kuno kumulanje kuboda kwenikweni kumuloza. Kumuloza kuboda, okay. Tinali kumulanje tabwerera kumulanje. Dzina? Dzina ndine Karibu. Karibu. Zimene zachitikazi ino mu ufulu wa demokrasi mukuona kuti tikulongosola? Inene mosabisa. Pamene pa ufulu wa demokrasi waphwanyidwa. Okay. Ndipo ndizomvetsa chisoni kuti zachitika chonchi. Okay. Zinayeneradi kuti awa Kasakula ndimene agwirira ntchito yawo. Akadakhala kuti mawu ajango wani namusa akakamizidwa. Anali mawu abwino. Okay. Koma panopa mawu aja ayankhula siwo. Amayankhula kuti azipulumutse. Oh. Ya amayankhula kuti azipulumutse apeze moyo. Sokosati kuti amapepesa ya. Okay. Ya ndeno ineyo nkhawa yanga yangokhala kuti tikapitirira mwantundu ngati umene undeti kuwononga demokrasi. Okay. Andi ngati anthu awawa anatumidwa adi kuchokera ku Chipani sanachite bwino. Okay. Komano ndine okondwa. Oh. Kuti anthu aja agwidwa. Okay. Pamene papa boma liyesetse kuti anthu aja asekulidwe mulandu bwino ndipo zonse zioneke bwino. Okay. Kuti achipaniwo apulumuke. Oho. Chifukwa naona kuti anthu anangokwiya ndi mmene anthu aja amagwirira ntchito. Oho. Pomaliza ndimalize ndi mawu awa. Malizani. Onena kuti muvi woyang'anira umalowa m'maso. Mutanthauzanji? Apa ndikutanthauza a media mmene agwirira ntchito yawo. Zikuoneka kuti a media athamanga kwambiri pamene Kasakula achitiridwa chipongwe. Okay. Koma sana lija mmene Kasakula amachitira anzawo chipongwe. Inu a media simunathamanga. Okodieti? Liwiro lanu linali losiyana kuti mmene mwathamangira pa. Oho. Ndikupira ngatiso munthu uyuyu Kasakula waona zowawa. Amene sana nkonde kwambiri ndiye ndi inu ya media. Chifukwa mukadakhala kuti mwathamanga mmene mwathamangira ayi imene ija kuti akulu. Zimene mukuchita zitu izi zikhalibera twiri. Zazisiyani zimenezi. Ndiye kuti mukana wapulumutsa apapa. Zatitsaliraso ife? Ndiye ndimati ndinene kuti chonde please azathu a media apaso mwachita contribute khanza zimene alandira Kasakula. Mwachita contribute chifukwa cha machitidwe anu. Waoneka kuti pajapa mangoyenda mwa wani koma amene achita ena wachitira wanuyi ndiye mwathamangadi kwambiri. Oho. Pata kumvatu almost my radio stations was. Ayi mwaiba tipo. Ndiye tiye ni tiziti pamene kala kuika tiye ni tinene kuti iyi ni ngwangwa iyi ndi supuni. Mosa yang'anika popi. Okay. Kuti tipulumutsane kuzituzina ngati menezi. Chabwino bwana. Nitu asitulere mawanga tamene. No, langizo lanu talilandira ndipo ndemangano so tayimva. Ndilo kwambiri. Mukhale ndi usiku wabwino. Ino sa chimodzimodzi. Kupitirira kumva maganizo anzika. Mwaswera bwanji madzulo ano? Mwaswera bwanji? Okay, amene usana kunzeka kambirana kaya zinthu zina zomwe sizoyenera kumva pa television. Mwaswera bwanji? Well, amene usana kunzeka. Mwaswera bwanji? Ineyo ndili bwino. Ndikuti kumeneko madzulo ano? Kuno kuchilazulu kumagomero. Dzina lanu? Zine zinanga Diverson Makoti. Amakoti? Diverson Makoti kuchilazulu. Kuchilazulu tapereka ni ndemanga yanu timayang'ana ufulu wa demokrasi pa zimene zichitikazi
kani mwayilandira bwanji komanso mungayioneke bwanji mungathandize bwanji madzulo ano? Kani itu sinaende bwino chifukwa kuti sanaenda kumkakamiza munthu kuti akapepese pamaso pa gulu komanso zinthu kuti zimene zingakhale zikuchokera mu mtima mwake yayi komano akanamusiya yekha koma nkhandolona kuti apapa pamene kukhaliramu boma likungoyena lichitepo kanthu zinthu ziyende mwa ndondomeko yake kuti anasaone ngati tipi buyene chipani chimene chikulamula chikisankhati chili ndi mbali chiyendese zinthu mwa ndondomeko kuti anthu simene amene ali mboma wena amene apanga zinthu zolakwikawo atengerepo zikuona kuti zomakha democracy athu ikuyenda bwino komanso tingopempha anthu ankhani aku MPC kuna kuti panthawi imene alowa chipani china cholamula chikumagwira ntchito asamakakhale ni mbali. MPC ndi boma limene likalona kuti kumapita misonkho yathu ndiye pamene kupita ku misonkho yathu timafuna tizilandira zinthu zoyenera kuti ndalama zathu zimene timadulidwa tikamagula zinthu izipindula. Ndiye langa ndipemphera kuti pamene anthu ankhani akugwira ntchito ku MPC akuyena azisata malamulo na kuti asamakhale ni mbali. MPC ndi boma lona kuti limayimira pa ndi boma limene lona kuti timadulidwa ni misonkho yathu imene yayo. Maganizo anga ndi amenewo. Tikuthokozeni kumva maganizo anu, mukhale ndi usiku wopambana. Zikomo kwambiri. Zikomo ndi nzika zimene zikuyenera yankhulapo potengera kuti zochitikazo nzokhudza aliyense. Maswera bwanji? Maswera bwanji. Bwana ineyo ndaswera tikudziweni madzulo ano? Ine Marias kuno kubowe. Kubowe munayilandira bwanji nkhani imene yachitikayi? Nkhani imene ili ndiyomvetsa chisoni. Chifukwa chakuti ufulu wa munthu uwonongedwa. Ndipo peza magawo adagawidwa kale kumwera pakati kumpoto ndiye akumwera sangakambe zabwino zakasakula apakati sangakambe zabwino za anthu kumwera kuti kumpoto kumwera. Zimafunika kuti tizilolelana cholakwika tikambe cholakwika. Munthu sangakhale 100% sizingatheke. Koma tiziona kuti munthu ni Malawi kuti ufulu wake uwonongedwa kapena siwonongedwa. Mova munthu amakhandiana akazi ndezi makhazi ochitsamani ya zinthu zikamupezekera ngati imene zinapezekera akasakulawo. Munthu akombola moyo koma omwewo nomene soli muti oli Malawi kodi tikamatero tizikhala mwamtendere apo pali yese azikhamwa mantha chifukwa tingerekeze kuti mmene zilukhalira uyendera dziko wapakati apite kumwera azikhani mantha wakumwera abwere pakati azikhani mantha koma tonse ndife Malawi anthu oti mathandizana timendana mabizinesi tiwo tinona ngati sibwino tazitsogoleriwa azikhalabe pa umunthu anthuwa iwo atalamula kuti feyo tufati pangeza kuno alese akhozumvera koma lamulo lija likapapeze kuti iwo aja alupanga moyepuza zizioneka ngati nezi zochitikirapo. Ine ndalero maganizo anga. Tikuthokozeni kubowe kuti nanunso mwayikako maganizo anu. Ndithudi. Mukhale ndi usiku wabwino. Pazodabwazo nenechi fanchofunikira kwambiri anthu ambiri sautimvetsetsa pano patimvetse. Nkhani ili apita Mutharika ndi candidate wawo wa DPP ndi wakuti iwo waja sali fit to govern this country. Is not fit to govern this country. Is not fit to be commander in chief. Why? It's because ndi wokalamba mphamvu zatha. Ndiye munthu ukakalamba usumagwira ntchito zolemetsa. More importantly, ntchito iyi si yakunyumba kwawo ni madamu awo ndi ana awo. Ntchito iyi njama Malawi tonse. Ndinaona akulankhula speech kuchokera mu galimoto chinthu choyamba chimene amatchula nja MBC kuti MBC ikuwanena. Ine sindinganene Mutharika, Amvula sanganena Mutharika, Kevin Pekasambo sindinganyoze ameja ni munthu wankulu. Ife kwathu pochoka adati pasamwambo tidakula kuti pasamwambo olemekeza anthu akuluakulu. Sitingabwere pano nkomaza nyoza Mutharika. Ine sindinanyozepo tsiku limodzi lomwe anthu kumene alili kwamvetsetse ine sindinganyoze nimalemekeza ni munthu wankulu. Citizen wa dziko lino, a senior citizen. Nimalemekeza kwambiri. Former president nimalemekeza kwambiri.
singachite chipongwe kuti nzanyoza nzibwera pano mazachita chipongwe. No, but iwo doesn't mask the fact that he is not fit to govern. Kwina kuli kose fitness ya atsogoleri, it's an issue. Nani naso kale pano. It's an, and I want him to understand kuti asatseke pakamwa anthu chifona kuti ali ni platform uyona kuzokatira nkula umatani ndiye kuti ife tisanene. He wants to be president of this country. Therefore, he must be subjected to scrutiny. And his major weakness, among the many weaknesses, is that he is not fit. What happened on Saturday? Because he's not fit. He's old. In the morning, he couldn't go to Mount Sochi to launch the manifesto because he was still resting. And nothing wrong with that. There's nothing wrong with that. You don't do that. You let him or her sleep, rest. 9 o'clock, 10 o'clock, mwapasati kudia, asamba, mwapasati kudia, akarapa konde, agona pa kuta, tumatiane Koragona, basati zankane mele. Poko, ana inu, ifeti matele, iwe upanga zola kwa, chat, bas, nimena makale gogo. Simazu sama maudi, azika kukirechido, azika pangalonji manifesto, kabena azibira kumunda, kabena azibira kuhofesi, kabena azibira kutukukosi. Sisi mateka. So that's why he didn't go. He's not fit. Later on, anabera bansokano. Chimozi. So zorna kuti it was a security issue. Ndanabera if it was a security issue. One other thing that I need to say is Anthu DBB asamoni ngati Malawi ndanthu opusa. Ali free ugamba chichonse bila kuzogamba. Koma azalemekeza Malawi. Azalemekeza. Akozonena kuti ena kunena kuti ife tibe chifukwa pita tikavurire mweyo ola kuti ali pa stretcher. If you recover, that's fine. That's what they want. But what about the majority? If you were I'm not saying nobody's going to vote for Peter Drake. Other people are going to vote for him. But it's not right. Because the Mutuyo, Tikumubedeka, sign now Kara, Kuti, as you get to Zolimba. Now, we are a comment. As Peter Drake, although he's odd, he was very articulate. And I was laughing. Because if you now go Muzama Kayadigrade, if there's something that doesn't get weak in Bagama, I go Udimucheze now, I will run the whole day. Can I work God? I will pass the Marangiso, I would Dani, it doesn't mean Magogo Sakuyankhula, Kabena Samava. But you watch Nagogo. That's why he can't hear. Not that the one is true, he can't hear, he can't walk. That's why he was unable to disembark Galimodo, could have been able to Sanja Manga. It's because he's old, he didn't feel like doing it. Or say Aja, I'm only comfortable. I mean, only not comfortable. I hope something going to happen. Maybe he's going to fall down, maybe he's going to say, I'm tired, I want to sit down. And that is an embarrassment to the electorate, because the electorate is like fulfilling what I'm saying. Ikapita ya manifesto, substantive issues manifesto. That manifesto is not original. What DP has done is simply to manifesto MCP, kuipanga musika ya follow, kata musifa hivi, nkubeleka watu. I'll give you an example. This is makanisa Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment, komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.